namhlanje phinde ndabuyela kuni rhambela irhanga lirhubuluza noba kuxhonxosholo kwizixhobo zasemaXhoseni okombheka phesheya inqawe yamagqobhoka aseQawukeni. Yasithanda isiXhosa musi ne yasithanda isiXhosa uqhawula uqhiphu lumbilini wam bubuqotha qikili obundihlekeza umnqonqo sijike sibe ngamanyonywana xa inja iqhapha ngamantheko. Masiqhube. Namhlanje ndiniphathele ngembali ngeWillowvale. Ugatyane madoda. Ivoice, umlomo wento endingayaziyo. Ugatyane ke sisixekwana esilapha eSouth Africa. South Africa. In the Eastern Cape. Esisixekwana sihlalwa ngamaXhosa ingakumbi amaGcaleka. Esisixekwana sinedolophana lesiyibizayo kuthiwa nguGatyane, naso singuGatyane. Sinelali ezininzi. We got many lallies in English, ne? So yindawo enembali enzulu kakhulu kweli lizwe na kwisizwe samaXhosa, ingakumbi kumaGcaleka. AmaGcaleka ke luhlanga lamaXhosa. Yindawo apho ikomkhulu likakumkani uHintsa lalikhona. Lisakhona khona, kukhona indawo kuthiwa yiNqathu Great Place. Le ndawo inomhlaba omkhulu kakhulu. Lo mhlaba unabantu abaninzi abalwa imfazwe ngexesha lemfazwe ezinkulu ezasenzeka apha eSouth Africa okanye naselizweni jikelele. Lenkululeko iye yadlalwa kakhulu phasi namagoqa amaninzi afana noMbulelo Ngono, afana namagoqa ango KK Jafta, inomasipala kuthiwa nguMbhashe Local Municipality ophathwa okwangoku nguMr Danda. Ngo-2026 usamphethe. IKwaNtu ke yakhetha le ndawo ngenxa yobungcwele bayo. It's a beautiful place. Bathi abantu inezinto njengezinye indawo. Inobubele wethu, inokubaluleka kwezinto ngembali yethu. Imbali yakuGatyane iyaphila kwintaba, kwinduli, kumatye, kwimilambo, ngxangxasi nasemhlabeni apho amaqhawe ethu awela khona naxakekela khona. Ukumkani uHintsa wayeyinkokheli ke eyayivelele kakhulu yamaGcaleka. Wayelawula kule ndawo ngokuzithemba nangokuzinikezela. iJoni kaloku lifele emfazweni kuthiwa wawela kule ndawo yaqhawula intloko yakhe yaya kwelaseBhilithani. Asizuyenza nto ke lo namhlanje ngoba asizanga kakubi kaloku kwiKantu Buntu Learning Hub. Siyafunda apha madoda kaloku qho. Kwaye ilizwe lakhe ukumkani uHintsa lo singasithetha ngayo phinde nibuyele phaa kuye. Lilizwe lamaXhosa amaninzi. Ayabaleka amaXhosa lapha kuGatyane kuthiwa ahleli kakhulu phaa eWestern Cape. Akhona phaa Gauteng, Durban. Ungathi ucinga abantu abekho, bakhona xa baphila kwezinye indawo. Benditshilo kanti ukumkani wayeyinkokheli enkulu yamaGcaleka kwaye lilizwe lakhe eli. Emva kwemfazwe yesithoba yamaXhosa, abantu bale ndawo banduluka bemka. Kwashiyeka ke ngoku kukho abambalwa. But ke iyathandwa le ndawo kakhulu. Namhlanje uGatyane yindawo yabemi abamalunga ne-40,000 yabantu.
bubuyazi 40,000. Uninzi lwabahlala apha basemaphandleni njengoba sitshilo. Ngethuba lokubhiyozela ikwantu le, abantu bayeza ke kudityanwe kuba yiloo nto. Nabanye bamanye amazwe baye bafike bonwabela ubutyebi bethu, beve ubuncwane nobutyebi. Mamela, xa siphinda sibuya sizawube sithetha ngentsingiselo yobuntu. Bye umbengo omde uyawucima umlilo.